Nrog nws mus los? Nrog nws mus na. Ua li os. Sawv los mas. Sawv ntsoov na ha. Koj tsis hnov los? Kuv hais tias kom sawv na ha. Koj na, tseem tsis kam sawv thiab los? Sawv los wb yuav coj koj mus rau koj tshav na ha. Niam, lawv qab los ua cas mas? Ua ntej tshaj, yuav tsum kawm kev cai hawm Vaj ntxwv. Txoj kev cai hawm Vaj ntxwv yuav tsum hawm kom raws kev raws cai. Lwm tus mas tsis muaj teeb meem. Tab sis Kiab lauj, koj yuav tsum tau mloog kuv niam wb hais na, rau qhov hais tias wb thov pab koj. Li los mas, kuv mam li mloog koj niam neb ob leeg hais txhua txhua yam los mas. Ua mas koj yuav tsum qhia rau kuv na, vim hais tias kuv tsis tau paub kiag li na. Qhia los, qhia los rau kuv na, qhia los. Koj saib kom zoo zoo na, thaum yus yuav mus ntsib nom mas yuav tsum tsis txhob zij tod zij tod. Ua li no mas tsis zoo saib kiag li os. Ces kuv qhia koj na, thaum yus yuav mus mas yus yuav tsum tau kag li no. Li no ntag na, ces kom zoo zoo os, yuav tsum tsis txhob ua lub pob tw qis, tsa kom lub pob tw siab siab li no. Li ko los? Li no ntag lauj. Nkag ib yam li dev los? Niam tsev a, koj sim xav kom zoo seb. Ua li cas na Kiab? Kuv mas twb rau siab ntso qhia rau koj lawm na, koj tseem hais li thiab. Yog li ntawd koj mam rhiav rau tus tshiab na. Txhob li, txhob li, kuv mam li xyaum los mas. Ua mas koj sim ntsia seb zoo li dev los zoo li miv mas. Ua mas qhia rau kuv na. Kuv mam li qhia rau koj. Yuav tsum mloog lauj, yuav tsum tsa yus pob tw no kom tseg ntseg. Yog lawm lauj, ces mus li no ntag na. Sab laug, sab xis, sab laug. Ua cas koj thiaj tsis mus mas? Li no los? Mus li cas mas? Kuv twb qhia lawm ne. Yog lawm, koj txawj kawg nkaus li, koj txawj kawg nkaus li lawm na. Yog li koj lawm ntag lauj. Tau lawm lauj, li koj mas yog nkag na. Yooj yim kawg lawm yog. Tij no mus, yog mus kev. Tsia na, sawv los na. Thaum yus yuav mus na, tsis yog cia li yuav mus tus tus xwb lauj. Yuav tsum tau muab hla tes los txheev no thiaj yog thaum yuav mus. Yuav tsum muab mam ib nyuag nqaij ib nyuag nqaij li no thiaj zoo na. Tsis tag li ntawd xwb, thaum yus yuav mus yuav tsum tau saib tod saib tod thiab. Li no, li no, li no, li no, li no, li no. Kws Saib Yaig, koj sim pab saib saib peb lub teb chaws yuav mus zoo li cas lawm yav tom ntej. Nyob yog mam li saib os tij huab tais. Lub teb lub chaw mus zoo li qhov qub, pej xeem huab hwm los yuav tsis muaj kev kub ntxhov dab tsi. Txhua yam txhua tsav nws yuav poob los rau koj. Lub xib teg kom tag nrho, koj tsuas muaj huaj vam lawm yav tom ntej xwb. Yuav zoo tau li cas no mas, ib tug poj niam ntsej muag nees nyob hauv no lawm na. Yog li sim muab kuv saib soj. Raws li saib hauv no mas nws yeej tsis phem li lauj txiv huab tais. Cas yuav txawv ua luaj li? Xyov yog yuav phem los yuav zoo li lauj. Txiv huab tais, yog li ntawd no cia peb cov tub saib yaig mam rov muab tshawb dua ib zaug ntxiv, saib saum ntuj saib ntiaj teb, saib nkawd puj txwm huv tib si os txiv huab tais. Koj txiv. Ha, muaj dab tsi os koj niam? Au Lav Thais tau los hais tias nkawd tau qhia kev cai rau Kiab txhua yam lawm, yog li no kuv thiaj tau lees lus hais tias tag kis sawv ntxov kom coj Kiab los hawm koj. Tiav lawm ntag. Ua tsis tau hauj lwm kiag li. Kuv twb hais tias kom nej ncaws ntsej muag nees ntawd tawm tsis pub nws nyob hauv no dhau 5 hnub no nej ua cas nej yuav tsis ua thiab? Thov zam txim, pog Au Lav Thais tau hais kom thov sij hawm ntev me ntsis no. Yuav muab nws ncaws tawm tam sim ntawd tsis tau, yuav tsim xyuas kom meej meej tso. Thov sij hawm, yog txawm cia sij hawm rau ntawd thiab ces ncaws tsis tau tawm li. Nej paub lawm los? Tag kis kuv niam twb yuav muab nws coj los fim tag nrho sawv daws. Ua tau tau, thaum yus mus yus txog mas yus tsum tau sawv zaum ua li no. Tab sis mas zoo li kuv pom lawv ua li no na. Puas yog mas? Koj na, Cav ncauj dua lawm thiab los? Koj puas paub hais tias qhov uas ua li koj ua ko na, yog cov neeg nyob sab nraud xwb. Cov uas nyob hauv lub tsev vaj loog no na, yuav tsum ua li no thiaj yog. Ua li ntawd los tau los mas. Ua li no ntag los. Yog lawm lauj. Koj kawm tau sai kawg li. Thaum txog koj txiv huab tais, Aus Las Thais muaj lus tseem ceeb yuav thov ntsib koj. Thov koj txiv huab tais qhib qhov rooj tos. Muaj dab tsi hais los tau, kuv muaj hauj lwm ntau thiab lauj. Hawm txog yawg hlob vaj ntxwv, nyuag yaus tau qhia kev qhia cai rau koj tus nyab Kiau Mas Nis txhua yam tag los lawm. Yog li hnub no nws xav thov los hawm koj. Hawm txog yawg hlob vaj ntxwv, nyuag yaus tau qhia txhua yam rau Kiau lawm. Nyuag yaus xav hais tias twb vaj ntxwv yuav txaus siab heev li. Kuv tsis tau txaus siab rau ntsej muag nees ntawd na. Kuv niam, kuv xav hais tias tsis tsim nyog koj yuav cia nws los ntsib kuv txiv vaj ntxwv. Thov hawm koj tub vaj ntxwv, kuv xav hais tias Kiau Mas Nis ntsib huab tais zaum no hauj lwm yuav tiav. Pim Thoob, koj yuav tsum muaj sij hawm rau Kiau Mas Nis thiab nawb me tub. Niam, kuv tuaj no vim koj quab yuam kuv xwb, tsis yog kuv txaus siab. Txhob ua ob niag poob ntsej muag tsawv li ntawm neb mas ua mas. Sim saib mus na, qhov chaw ntawm no seb leej twg yog tus poob ntsej muag. Mus plhus luaj. Thov txim nawb. Kiau, tawm los los mas. Me ntxhais Kiau Mas Nis. Kiau! Thov hawm koob hmoov ntawm koj, ntawm no koj tus nyab thov los ntsib koj nawb. Me ntxhais Kiau, ua cas li koj na? Kiau, ua cas qhia tag los tsis ua kuv hais ne? Ua dab tsi li koj? Qhia tas lawm los ua cas nco tsis tau li? Niam, kuv twb hais rau koj hais tias kuv tab tom coj los no ne. Tiam sis thaum koj qhia rau nws, nws twb kawm tau lawm ne. Niam, kuv twb hais tag rau koj lawm hais tias nws yog neeg vwm no ne. Tos tso, caj ces phem los tus cwj pwm tsis zoo li thiab. Ua cas niam tsev Aus Las Thais koj twb hais tias koj qhia txhua yam rau nws tau lawm no ne? Koj cia li khiav tawm ntawm vaj ntxwv huab tais no, niag ntsej muag nees. Hawm txog kuv txiv vaj ntxwv, tsim nyog peb yuav tsum muab tus neeg caj ces phem, tsis muaj teb muaj chaw zoo li no, nco tawm hauv peb lub vaj loog no mus. Kuv mob mob ceg lawm os. Tseem hais tias mob ceg, kav tsij khiav tawm hauv no mus. Tsum kiag tso. Tsis tsim nyog nej yuav luag ib tug neeg uas nws twb tsis tau muaj txoj kev txhaum li, thiab nws twb tsis paub hais tias txoj kev cai zoo li cas. Niam tsev Aus Las Thais thiab Us Mas, kuv xav nug neb, thov qhia qhov tseeb los soj. Koj twb tau qhia kev cai hawm vaj ntxwv rau Kiau Mas Nis lawm puas yog? Nyuag yaus yeej tau qhia rau nws txhua yam raws kev raws cai lawm tiag. Nyuag yaus niam yeej tau qhia kev cai txhua yam rau Kiau tag lawm na. Twb ua kom tub vaj ntxwv txaus siab ntag. Kuv niam vaj ntxwv, tsis tsim nyog koj yuav mus muab nkawd nug tsij tag npaum li no lawm. Kuv niam vaj ntxwv, yog hais tias koj tseem muaj siab rau ib tug neeg ntsej muag zoo li nees no thiab, koj tseem tuaj nws tog, yuav ua rau Aus Las Thais nkawd tu siab heev. Nyuag yaus twb ua txhua yam li Aus Las Thais thiab Us Mas nkawd hais lawm ne. Ua cas thaum Aus Las Thais thiab Us Mas nkawd qhia rau kuv, nkawd twb hais tias kuv ua txhua yam yog tau zoo heev lawm no ne. Ua cas tseem yuav muab peev xwm tso niam hlob vaj ntxwv thiab? Kuv tsis dag li hos. Txhua yam kuv tau hais lawm na, kuv yeej hais tiag tiag li hos.